Loko, me vaka au a vakaraitaka tiko yani, keirau na mai veitalanoa tiko yani kei Maria Rabuka Tabanalevu. Ena vuku ga ni nodratou sasaga tiko qo e so na tina mai Sacramento, na nodratou isoqosoqo na goneyalewa, e yacadratou tiko na Sac Pal Amazons. Eratou, au kila so na soqo da sa dau lako yani kina, eratou dau veivakamarautaki tiko kina e so na goneyalewa, eratou dau meke, na meke vakaviti, vakatoga, Samoa, ka sa dua na ka na kena vakasakiti na nodratou dau veivakamarautaki tiko na ilawalawa goneyalewa oqo. Koya au mani nanuma me keirau mai veitalanoa sara yani kina kei Ma, ena vuku gona ni soqosoqo baleta niu taleitaka na noqu rogoca na nodratou vakamacalataka vei au ena macawa rua sa oti, na usutu ni nodratou sasaga tiko na marama tina ka ratou dau lai meke tiko yani kina na goneyalewa ena so na soqo e dau vakayacori, ka ratou sa tu vakarau tale tu ga me ratou na laki vakaitavi se laki vakatasuasua ena so beka na soqo e vakayacori, dau vukea tu na kena marautaki na noda soqo ni ratou dau lako yani na ilawalawa goneyalewa oqo. Kau na via vakabula sara mada yani kina vei Ma ena yakavi nikua, au kerei Ma me na qai vakabula tale ga yani vei kemuni na sema tiko mai vei keirau ena yakavi nikua, me vakamacalataki koya tale mada ga yani ni bera ni qai talanoataki iratou na goneyalewa. Bula vinaka Ma. Bula vinaka Una, bula vinaka na veiwekani na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka edaidai. Na yacaqu ga o Maria Rabuka Tamanalevu, goneyalewa ni Rewa. Na Bua mai Rewa. Au vasu tiko e Buretu, Tailevu, kau vakawati Nakasaleka, Kadavu. Ratou le tolu na noqu gone, rua tiko noqu gone yalewa, ka noqu itini tiko dua na cauravou ilai. Totoka. Vinaka Ma, bera ga ni daru veitalanoataki iratou na gone yalewa, au kerea ke rawa ni wasea mada ga mai vakalekaleka sara na nomudou sa laki tiko i Sacramento, sa vakacava mada na balavu ni gauna na nomudou mai tiko i Sacramento, kei na, au kila ni o ni qasenivuli tiko, e veivakatavulici tiko se cakacaka cava beka o ni sa mai vakaitavi tiko kina na gauna oqo. Au kila ni rawa ni na veivakauqeti tale tiko ga ki na vuqa vei keda baleta ni tou sa kila na gauna oqo sa levu sara ga vei keda na kai Viti sa da gole tiko mai, rawa vinaka tiko mai na green card, e me veivakauqeti tale tu ga vei ira ena vuku ni cakacaka. Vinaka, ia keitou sa vakatikotiko e Sacramento, dua na gauna balavu sara, noqu gole mai Viti, au gole mai Viti na 2006. Keirau mai sota kei na neitou ta, neitou ta e ratou se gole tale ga mai Viti ni se qai yabaki 16 beka o koya. Keirau mai sota, sa mai tauyavu sara na neirau vuvale, keirau vakatikotiko sara i Sacramento. Io, au a qasenivuli mai Viti. Ia noqu sa gole mai Amerika, sa mai veisau na tosotoso. Me vaka ga ni da kila na bula e, na vanua, na veisala ni bula, e na veivanua ni gaunisala e kauti keda kina na noda bula, e da sega ni, so na gauna da sega beka ni tatadrataka ni da na yaco kina. Dina. Io, au mai tini meu cakacaka tu dua na tax credit firm. Veiwalu na yabaki. Au vakaraitaka tiko vei iratou so na noqu icaba na macawa sa oti. Na ni keitou veitalanoataka tiko na veika me baleta ga ni vakaraitaka tiko ni sa na gauna keda nanuma, okay, au sa lai vuli meu qasenivuli, au sa na qasenivuli, kevaka sa sega ni qasenivuli sa koya sara ga ya, e. Dina. Ia vakavinavinakataka ni na vanua vinaka qo Amerika, ni e solia vei keda, vakarabailevutaka na noda rai. Me rawa ni da raica yani na veimatanikatuba tale eso da rawa ni curuma kevaka sa sega ni yaco beka na noda tatadra. Baleta na veika da nanuma mai ni da se gone. Ia noqu gole mai au mai cakacaka toka gona vua na tax credit firm qo. Dua na rai levu, baleta au na gauna au vuli kina i noqu high school, au tauri pure science. Au qai lai qase, au mai vuli vuli torocake i BYU Hawaii. Au mai rawata na noqu kuro ena information technology, information systems. Io, sa mani gole tale i Viti, au lai qasenivuli ni computer studies me tolu na yabaki. Totoka. Na noqu sa suka mai, sa mai biu tu yani o computer vata kei science, au sa mai cakacaka na tax industry. Ia sa vaka tiko gona na bula, io, Keitou qai mai na 2016, dua na veivakalougatataki levu na neitou vuvale, rawa vei keitou me keitou gole lesu tale i Viti. Qaravi tale, ka me ratou lai vakavulici tale na gone, ni ratou sucu kece Merika, me ratou lai sarava, lai vulica, lai tara mai na bula ena noda vanua. Keitou lai tiko sara ga i Koronivia Road, sotava tiko na kana kuvu, ratou lai sotava tiko na siliwai batabata, ia ratou lai marautaka na bula ya. Oti tolu na yabaki, 2019, keitou suka tale mai i Merika. Kila, veivakarautaki ga ni Tamada Vakalomalagi, baleta donumaka sara ga se bera na COVID-19, sa ra sogosogo qima mai na ka. Ia keitou sa mai tiko qo, au sa mai cakacaka tiko na Facilities Management Department ni Lotu Jisu Karisito ni Yalododonu Edaidai. Totoka. Totally different field. Dina, e? Totoka, totoka. Nomudou lako i Viti, Ma, na cava mada e vakavurea na nomudou qai lako tale, dou lesu tale i Viti? Baleta au mada ga vaka au qai kidacalataki, sa tukuni mai o ratou sa lako. Ratou sa lako i Viti, e? Au sa qai vakasamataka, se cava beka, o rau sa nomudrau ituvatuva beka ga vakaveiwatini me ratou lai tuberi cake na gone na bula ka da bula mai kina, se a dua beka na veikacivi ni vakacakacaka drau gole kina? Veikacivi beka ga ni Kalou. Dina taucoko. Baleta ni dua tani na neirau tuvatuva, keirau dua na cakacaka sa soli mai vei keirau. Me keirau lai vakayacora ni San Jose. Io na cakacaka qo, na ka keirau taleitaka kina, baleta kei na neirau, keitou na cakacaka vata vakavuvale. Na gauna, na tiki ni gauna ya, dua na ka na neirau sagataka tiko me keirau vukei iratou na gone, na nodratou yabaki ni bula, yabaki 5 o noqu cauravou, sa yabaki 7, yabaki 8 o rau na gone yalewa. Dua na ka bibi vei keirau, me keirau tiko vata kei iratou. Me keirau vakavulici iratou. So, na gauna sa lako mai kina na opportunity ni cakacaka yani qo i San Jose, keirau nanuma sara, o, sa dua na gauna vinaka qo me tou na lai bula vata kina. Baleta na cakacaka keirau cakava tiko se bera ya, e vuqa na gauna keirau veisivi ga matanikatuba. Au cakacaka na siga, koya tiko vata kei iratou na gone, koya cakacaka na bogi, night shift, na nona cakacaka. So, me rawa kina ni ratou qaravi. Qo qai dua na opportunity me keitou tiko vata, e? Keitou cakacaka vata vakavuvale. Io, keirau mani gole yani, lai vakatovolei na cakacaka qo, tukuni mai vei keirau me se bera sara ni taucoko na package, but me keirau lako yani keirau lai tovolea, ratou solia me ratou sauma tiko mai na neirau housing na veivula. Io, keitou qai veitalatala tu. Donumaka sara na sereki ni vuli. So ratou na gone ratou tiko i Sacramento, vata kei rau noqu itubutubu. Keirau qai ono keirau, lai lima na siga. Ni rua ga na neirau siga ni day off, keirau draiva tale mai Sacramento me keitou mai tiko. Sa via qima beka e dua na vula. Sa vaka e sega tiko ni laurai tiko mai na vanua ena lai cava kina na qaiqai qo, ena, like, temporary. O keirau sa mani gole sara vei manidia, keirau lai taroga vei koya. E dua beka na siga ni sa lokuca me sa na soli ka na lako mai kina na veika keitou a nanamaka mai. Sa qai vakaraitaka o koya, na tiki ni gauna mada ga qo e sega sara tu ga ni macala. E rawa ni tolu na vula, e rawa ni dua na yabaki. Sa dina. Ia sa tara sara vakalevu na yaloqu, na yaloqu vakabibi, baleta ni au duatani tiko na neirau inakinaki, na neitou tiko. Sega ni taucoko tiko vei au ni ratou tiko ga kei na gone me keirau tiko mo keirau i kea. Keirau sa mani vakaraitaka vakadodonu vei koya, raica keirau na neirau inaki ni taura na cakacaka qo baleta na ka. Ia na bogi ya na neirau qai vale, keirau sa lai veitalanoa sara, au sa kaya sara, kila na neirau vale i Sacramento sa pack-taki tu na neitou yaya, sa vavarau tu na toki San Jose. Kena o rau na qase rau sa toki mai vale me rau sa na mai tiko i vale. Kaya sara vei neitou ta, man, kedaru rawa ni adventure. Daru qai dua na vanua e so lailai cake, rau cakacaka ga o yau, toso iko na nomu vuli. Vakasama tiko o yau mo na qai Utah. Kaya sara o koya, sa vinaka cake vei au na qai Viti me na gole Utah. Au kaya, kua ni qito, baleta o yau qori na vanua e tiko mai kina na utoqu, na uloqu, e? Baleta ni kila niu sa veiqaravi vata mai Viti. Au kila na kena kamikamica na veiqaravi vei ira na gonevuli, kau iTaukei, vei ira na wekada, e? Sa mani keirau navunavu, na siga tarava ga ya, au raica tiko ga noqu Messenger, dua noqu icaba, voleka sara, e cakacaka tiko as an HR na mai Viti. Au veitaratara sara vei koya, ka sa taroga sara tu, kevaka e dua na gauna vinaka ni qai yani. Na cava nomu nanuma? Tukuna o koya, ma, qo sara ga. Sa voleka ni cava qo na yabaki qo, me vaka me vula tiko beka o June. Tukuna o koya na mua ni yabaki qo, ratou le vica qo, ratou sa na, ratou retire tiko. So sa na levu tiko na opening ni sa vaka mo raica sara yani qo beka sa so ni masu tiko, e. Sa tekivu tiko na so ni qaqa ni masu. Caka sara na application, keirau sa qai sara mai me keirau sa mai vakaraica sa caka sara na passport. Ena loma ni rua na vula. Qai vula o Okosita, keitou na veitinani keitou sa vodo na waqavuka, me keitou sa vuka i Viti. Me qai va tie up taka o neitou tana loose ends me qai muri yani. Io, era levu e yaco vei rau na noqu itubutubu, rau kidroa. Tukuni ni keitou lialia. Ni keitou suka tale tiko i muri. Ia baleta na noda rai ni da sa yaco mai na vanua levu qo Amerika. Dina. Io, na neirau inaki levu, na matai ni bogi na neirau veitalanoa, ya sara ga na vakasama sa qai mai vei keirau. Baleta na neirau saga tiko ga me keirau vakatorocaketaka na neirau bula ni vuvale. Ke sa vakamacalataka mai neitou ta, a vinaka cake na gole i Viti me na gole tale i Utah. Au kainaka sara, io, ke qori dua na rai vinaka. Daru veitalanoataka mada na cava na kena vinaka. Kevaka daru qai vakakina na cava na ka kedaru na expect-taka in terms of cons, e, na veika dredre. Ia keirau sa veitalanoa sara na yabaki ni nodratou bula, na nodratou na gone. Qo dua na gauna vinaka kevaka ratou lai via tubu cake, qase cake tale vale me ratou sa lai yaco beka ena teenage years, sa na veidredre. Dredre. Io. Io, na kena tuvanaki mai kina, na kena, na yaco na veika e, na neirau baqe, na neirau, baleta ni levu na ka me keirau na cakava kina. E sega tale ni dua na ka me vakatau, e keirau sa vakadinadinataka sara ga ni qo sara ga sa nona tuvatuva na Kalou e vakarautaka kina vei keirau. E sa qai dua na neirau vakanananu, kevaka keitou sa mani yaco, ke sa lai dredre vei iratou na gone na bula, me ratou adapt na bula, keitou na suka tale mai. Se tiko ga na neitou vale. We'll give it a go. Keitou sa mani qai yani, na Okosita 2016. Ka mani lai tekivu apply tu ga mo lai qasenivuli tale. Me vaka ga na noqu qasenivuli, na se bera ni gole mai. Io, veivakurabuitaki na Kalou. Veisotavi. Mani qai January 2017 sa tekivu tale mo qasenivuli. Totoka. Tolu na yabaki. Tolu na yabaki? Tolu na yabaki, io. Totoka. Oti ya dou sa lesu tale mai na 2019, ni bera ni qai lako mai na COVID, e? Qai sogosogo mai o COVID. Ia, da sa raica ga kea na nona cakacaka na Tamada Vakalomalagi. O keda tu ga na noda ituvatuva, ia tu tale ga na nona ituvatuva ga o koya, e? Vakataki koya. Io, da sa mai tiko qo na 2024. Au a taleitaka vakalevu na noqu sa dau raica tiko vica na soqo dou gole tiko kina. Au raici iratou tiko na gone yalewa ni ratou danisi tiko, e? A ratou meke. Sa qai talei vei au baleta ni so na gauna dau caka so na soqo i ra qo. Era qai dau tarogi au, Una, iko kila dua na, e tiko e dua na isoqosoqo, rawa ni ra mai, me ra mai vakatasuasua, e, ra mai meke. Au qai dau sega tiko ni kila. Io, sa qai dau vica na gauna au lako cake yani kina, au qai lai raica tiko na nomudou, ni ratou meke tiko na gone. Sa dua na ka na kena talei vei au, kau kerea mo ni qai vakamacala mada mai kina Ma, au kila ni na so tale ga vei ira na levu vei ira na noda era sema tiko mai na yakavi nikua, qo vei kemudou ena Bay Area, kevaka e dou navunavu tiko so na soqo beka, na siga ni sucu, se mani soqo cava. Tou sa navunavu tiko kina na yabaki oqo, eratou sa tu vakarau na gone yalewa me ratou na mai vakaitavi, ratou veivakamarautaki. Ia na cava sara mada na usutu ni isoqosoqo oqo na Sac Pal Amazons, ia tauyavu mada ga vakacava? Vinaka, na Sac Pal Amazons na Kalavo ni Rakavi, e? Tauyavutaki, sa vica na yabaki na kena tiko mai, au sega ni taura rawa na yabaki cava, sa sivia 10 na yabaki na kena tiko mai, e? Ia ratou tauyavutaka, ratou na Toga. Sac Pal Amazons. Sacramento. Io, na Sac Pal is actually Sac Police Activities League. Sacramento Police Activities League, e? So ratou na sponsors, na main sponsors ni timi qo, na club na Amazons Rugby. Ratou tauyavutaka e vica na marama turaga ni Toga e Sacramento. Me ra vakavulici kina o ira na gone na qito rakavi na vica na yabaki sa oti. Io, O keitou sa qai mai lewena tiko ga na loma ga ni tolu beka ga na yabaki qo, na neitou sa mai tiko qo Amerika. Rau mai lewena tiko na gone yalewa. Keitou kalougata vakalevu baleta ni ratou lewe vica tale tiko na gone ratou a qita tu kina, ratou veikilai, keitou lotu vata tiko. In fact, na nodratou matai ni coach ko ratou rogo yani kina na bishop ni tabana vakaviti Sacramento, na Sacramento Fijian Ward, Bishop Wayne Koi. So, e vakarawarawataka vei rau me rau curu yani, rau feel comfortable baleta ni rau kilai coach, rau veikilai kei ira na gone yalewa. Dina ga ni rau se bera vakadua ni qito rakavi. Io. Ko na qai caka tiko mai Viti, ko na tolu na yabaki, ko na touch ga matai ni vale, ko na taura ga na tavaya wai vei iratou ke vakavoki tu. Ira cici vakavoki tiko. Ia qo sa qai ra mai vulica na kena lawa, ra vulica na veika me baleta na qito rakavi, the next level. So, io, na ka au taleitaka kina na noqu sarava na matai ni gauna na nodratou qito na gone yalewa qo. Baleta e dua na veitacini au raica vei ira na gone yalewa ra mai lewena. Era lewena tiko na gone yalewa ni Pasifika. Gone yalewa ni Toga, gone yalewa ni Samoa, dua toka na gone yalewa ni Hawaii. Ratou qai sa mai lewe vica tiko na gone yalewa ni Viti. Na yabaki qo sa toso cake sara na gone yalewa ni Viti, e? Sa ratou lewena na timi. Yabaki sa oti mada ga sa ratou le sivia na timi na gone yalewa ni Viti. Sa dina. Io, sa mani keitou qai, io, dua na ka levu ni caka tiko na ka ni kena cicivaki. Qo e dua vei ira na very few clubs era sega ni saumi na sub, e. E saumi ga na fees vua na US Rugby. Eratou sega ni saumi sub. Baleta ni rau kila ni ra levu vei ira na lewena tiko ya, era struggle tiko na kena veimatavuvale. Na ka ga sa qai dau caka na fundraising. Ra dau caka na vaqara ilavo kei na veimataqali gaunisala e rawa. Ia na rua na yabaki sa rau sa oti qo, na nodrau lewena tiko na gone yalewa. Keitou sarava tiko na tina na kena dredre, baleta ni gadrevi na ilavo. Gadrevi tiko na ilavo. Ni ra, o ratou na matatimi qo, rua na yabaki sa oti, no, two seasons ago, no, yabaki sa oti, 2022, o ratou lai win-taka sara mai na nationals mai Nebraska. Totoka. O ratou win-taka mai na NAI Sevens mai Utah. So nationals ya 15, 15s code, and then NAI Sevens code. Ratou sa veiqaravi sara vinaka, io. Ena dua na ka levu dua ga na kena vailavotaki tiko, na veiqaiyaki, io, na veiqaiyaki. Na yabaki sa oti ratou vuka sara i North Carolina, lai caka kina na nationals. Na yabaki qo sega ni macala na vanua ratou na gole kina. Ia keitou sa vuli tiko mai na tina, ni keitou sa sarava tiko na kena dredre ni me qai dau caka tiko ni sa tekivu tiko na season, e. So sa mani kena vakasama kina na mona yabaki sa oti qo, sa lako sara mai na vakasama me keitou sa tekivu sasagataka se bera ni tekivu na season, keitou tekivu vavu, cakava keitou rawata, me qai gole tekivu kina me sa lavaki mai na ilavo ena vuku ni nodra travel na gone yalewa. Sa toka eso na ka vei iratou na neitou gone yalewa ni Viti, e. Ia sa na gauna dau rawarawa cake, levu cake na ka da rawata ni da cakacaka vata, e. Dina. Me vaka na cakacaka yadudua. So koya gona ya sa qai mani dua na veivosaki lako mai vei Ana Tabakece. Tukuna mai o koya, ratou gadreva na dua na entertainment sa fall through. Ratou gadreva me so dua na nameke, me so na nameke me caka. Io keitou se qai oti sara ga na neitou break up. And ratou ga perform kina na gone yalewa. Na seasons ma na vula o cei, e vica na vula? So tekivu na vula o January. Oi, sa tekivu sara ga qo. Io, tekivu 15, e, tekivu na 15, me yacova tiko na vula o Me. Oti ya sa qai tekivu na vitu. E sa end of 15 sa qai tekivu na sevens. Kena ibalebale e rawa ni da kaya ni sa yabaki taucoko, the whole year. Voleka ni yabaki taucoko, io. So qo neitou downtime na tina, keitou se rawa ni cakava kina so na ka, baleta oti qo sa se veivakarauwai sa da qai veivanua sa da veiveiveiketi kei iratou kina, e. Io. Na, io, so vakalevu na gauna sa da tekivu kina. So dua na kalougata levu vei keitou ni rawa ni keitou cakava qo off season, baleta ni tiko na gauna, tiko na kila the resources that we can, na keitou rawa ni cakava tiko me keitou vukei iratou toka kina. Io, so lako sara ga mai kina kena vakanananu ni ratou se qai making-ima ga na nodratou break up. Sa tukuni sara mai, macawa rua mai qo sa na caka tiko dua na school birthday. Kemudou rawa ni lai make tale ga kina, ratou sa makutu. Na ka au taleitaka kina ni ratou na gone yalewa qo. Keitou tovolea me ratou qai kece mai, ratou na gone lewe ni Toga, me ratou matataki Toga, Samoa. Qai dredre baleta na osooso, ni veiosooso eso, ni sa qai. Io. So ratou ga na neitou gone lewe ni Viti, keitou sa rawa ni keitou confirm-taki ratou, sa ratou veisota ga qo Viti, dua beka ga na macawa ra vuli tiko na veibogi. Me ratou lai make na nodratou matai ni, keitou vakarautaka ga na tina, na kena vakanananu ga na cava me kena na nodratou isulu ni meke. Io. Na ka ga sa tu vei keitou, sa ka yani, io, sa. Eratou lewe vica ma? Ratou na gone, nodatou gone yalewa. O ratou na gone lewe ni Viti, eratou meke tiko, o ratou tiko na timi, eratou veilewe 14 tiko beka na gauna oqo. Ni da, e sega ni kila, sega ni o ratou kece, sa na gauna, vaka ni caka ko na otioti ni soqo keitou lako kina vei ratou na Losa. Ratou lewe vica neitou gone yalewa, ratou se gade tu i Viti. Ni break tiko, era lai sereki Viti. So ko ira ga ra sa ra tiko rawa, ra makutu tiko na nodra gauna, ra sa lako mai ra mai meke. Io. Totoka. Totoka vakaoti, ma kena ibalebale kevaka e dua na isoqosoqo qo ena vinakata se kila ni o kedatou, e rawa ni tou kaya na kedatou sa, da sa lewe levu tu qo, na iTaukei da sa mai tu qo, e. Vakacava kevaka eratou gadrevi me ratou na laki vakatasusu beka out of state, mai Seattle beka, se out of town, Los Angeles, vaya era dau caka soqo tu, e rawa ni ratou na lako kina gone yalewa? Vakabauta ni sega ni dua na ka e dredre, kevaka beka ga me tukuni rawa ga mai, me rawa ni keitou vakavakarautaki keitou, qai laurai e lewe vica rawa ni qai, vata kina me veiraurau vata kina veika keitou na isau ni qai ni keitou na, io, keitou na gole kina ya. Ia lasa na oti ga na neitou matai ni vakatasusu, sa lako mai dua na qiri. Gole sara mai Australia. Dua na qiri. Me keitou sega ni lai meke Australia. But na marama tiko mai Australia, me varu qai mai Amerika, e mai caka na nodrau siga ni sucu, nona tubutubu turaga, tubutubu marama. Totoka. Sa kerea sara mai o koya. Me keitou rawa ni vakatasusu kina na gone yalewa. Vinakata ga koya meke ga vakaviti. Io, ka ko rau na noqu qase sa dede na nodrau yali tu mai Viti, rau na marautaka me rau sa ra meke vakaviti, e. So, ia, sa dua na ka marautaki, ka marautaki baleta ni ra makutu lako tiko ira na gone yalewa qo na vulica na veika me baleta na nodra itovo, ni sa caka tiko na veitalanoa, sa sega ni wale, sega ni vulici wale ga na meke, lai vulici na isulusulu, lai vulici na vosa. Ra kila toka na kena vosa, io, ra lai lagata toka na, ra kila na balebale ni qaqa ni meke, ia me ra rawa ni ra qai, sa dua na levu. Sa bau totoka dina qori ma ni sega wale ga ni ratou meke tiko, me ratou vukea kina na kena vakailavotaki na nodratou qito, nodratou timi. Dua sara mada ga na ka levu oya, e? Ni ratou mai vulica, eratou na vulica tale ga kina na vosa, na lagasere, na meke, na cava na kena ibalebale, na isulusulu. Koya au vakasamataka e priceless, e? Ni da vakasamataka ni ratou rawa ni na vakaitavi tiko na ya. Ia, e dua, e vakacaca sara mada ma vei ira ka ra na sema tiko mai na yakavi nikua, se o ira era qai laki rogoca tale na nodaru veitalanoa. De ra se qai navunavu tiko, kila, se qai tekivu qo na yabaki, e? Tu beka eso na ka era sa navunavu tu kina ena yabaki oqo. E dau ya vica mada na nomudou charge, na rate ni me ratou lako na gone yalewa, ka mada i California ga qo? Keitou, na rua na soqo keitou sa meke oti kina qo, e lima na nodratou meke na gone yalewa. Io, keitou charge taka e 500. Dua na Toga, dua na Samoa, dua na Hawaii, rua na Viti. E, keitou, we can negotiate. E, keitou sa biuta na neitou charge, sa qai dau veitalanoa vata kei ira na taukei ni soqo kevaka e dua na dua tale ga na sasaga. Baleta na qo na neitou sasaga tiko ga na gone yalewa, na nodratou sasaga tiko ga na gone yalewa. Kevaka e rawa, kevaka e sega, cava ga keitou sa na rawa ni, io, keitou qai rawa ni veivosakitaka vata kei ira na taukei ni soqo. Totoka. Ia mada ga 500 na dola, lima na matameke, rawa ni au sa saravi iratou oti na gone yalewa qo, vei kemuni na se bera tiko ni saravi iratou, ni se lomatarotaro-taka tiko beka ga, it's worth every cent. Na 500 na dola ya vei iratou na, me ratou tokoni kina na nodatou gone yalewa. Ia ma, vakacava mada, e so era na vakarorogo tu mai qo, kila ni au sa dau kaya tu ga sa datou lewe levu, sa ra levu era sa gole mai qo, ra gole vata mai vakamatavuvale, ni sa rawa mai na green card, se so beka era se gole tu mada ga mai. Sega na green card, era sa mai sasaga bula i California, i Amerika, ka ra nanuma tu, o qo dua na vanua vinaka ratou ni rau lai curu kina na gone. Taumada qo me, o ratou ga na gone yalewa, ira ga na gone yalewa, rawa ni ra, era curu ena timi qo? Sega, na club tiko tale ga na nodratou porokaramu na cauravou. Tiko tale ga na porokaramu ni cauravou. O ratou na yacadratou tiko na cauravou na Sacpel Islanders. So we have the same sponsor, ratou na Islanders, o keitou na gone yalewa na Amazons. Totoka. Io, e dua tiko ga na club ya, ra tereni, dua levu na gauna ra tereni vata, dua ga na nodratou field. Ra gole yani era na matavuvale, ratou gole na cauravou lai tereni sa na dua, ratou na gone yalewa sa na dua. Io, ratou na iTaukei mada ga sa dua na ka, sa toso cake tiko na iwiliwili ni iTaukei. Era sa ra qito tiko na nodra gone yalewa, nodra cauravou na timi ni Amazon na yabaki qo, e. Totoka. So keitou sa marautaka tiko, keitou sa look for dua na ka na neitou nanamaki tiko na tekivu ni season. Me keitou na lai kailavaki ira na noda gone ni Viti, vaka ga na qito na timi ni Viti. Totoka, totoka sara na qito. Io. Kena ibalebale kevaka e so na itubutubu era tiko qo, sa ra na vinakata me ra na laki curu kina na luvedra, gaunisala cava beka rawa ni ra na vakaravitaratara yani kina, me ra curu yani se me ra na laki lewena na club na Sacpel Amazons vata kei na Sacpel Islanders vei iratou na cauravou? Ai, rawa ni ra veitaratara mai vei au, au rawa ni qai solia vei ira na information, au rawa ni add-taki ira va na page ni GroupMe, ko ra tiko kina na ka, io na noqu Facebook page, Maria Rabuka Tamanalevu, ni rawa ni ra message mai kina. Se ni qiri mai vei au, noqu naba ni talevoni na 916 519 2261. Vinaka. Io. Vinaka ma, au na qai biuta kece tale ga yani na information qo, na qai biuta tale ga yani ena Radio Bula Duavata, na nodatou vatavata me vakarawarawataka vei kemuni, me rawa ni o ni kila na gaunisala cava ni veitaratara kina vata kei Ma. Ia, na yabaki cava e tiko ena club qo? Mai na ko gone taudua kei na ko e qase duadua. Vei iratou na cauravou, au kila ratou tekivu na under 12. Under 12, under 14, under 16, under 18. Vei iratou na gone yalewa, na 15, o ratou qito ga na middle school and high school. Middle school and high school. So middle school is kalasi ono, vitu, walu, qai form 3 gole cake lai high school. Io na vitu, na sevens ko ni tekivu na vula o Me, ia sa under 14, under 16 and under 18. Dou tolu tiko na timi, e? Totoka. Io. Tautauvata tale ga vei iratou na cauravou. Ko na vaka na championship ko tou caka tiko mai Utah, e ka levu toka o koya, e dau levu ra qai mai kina veiyasai vuravura tale ga. Ia U14, U16 and U18. Koya ko ratou. Io, ko ratou dau matataka tiko na Amazons, e, na cauravou kei na gone yalewa. Vinaka vakalevu, totoka, totoka vakaoti na itukutuku da mai rogoca tiko oqo. Koya da kila kece tu ni ra vakaitavi na gone na qito se na meke. Vaqo e vaka me vukei ira, e kila e vaka, o rawa ni kaya, e vakawelei ira. Me kakua ni ra lako ra, baleta ni kevaka e sega ni dua na ka vaqo, na porokaramu vaqo, era na mai curu kina se ra vakaitavitaki ira kina. Levu na nodra gauna galala, rua na ka, au vakasamataka rua na ka rawa ni yaco mai, and you would know that. Dua, sa ra tu ga na gadgets, sa ra rai tu ga na nodra iPad se na talevoni, se dua tale ya, sa ra na lako tu na veimurimuri, na, vanua e sega ni datou na vinakata me ra na lako kina na luvedatou. Qai dua na ka vinaka oqo ni ra gole mai Viti, o ratou na gone, kila, e na dua tale ga na ka e na vukei ira vakalevu oqo, e, they won't really feel, kila ni ra lako mai na culture shock, e, me ra sa gole mada ga mai na dua na vanua levu, dua levu na ka vovou era na mai raica. Ia kevaka eratou na mai, era mai lewena e dua na isoqosoqo vaqo, e na rawa ni na vukei ira tale ga vakabibi ni ra na mai kudia tale kina eso na nodra itokani vou, e. Dua tale beka. Vinaka Ma, dua tale beka na ka via wasea ni bera ni mai cava na nodaru veitalanoa na yakavi nikua? Io, au via vakaraitaka ga e vica na veika au sarava, e vinaka, e na ka vinaka e sa koto mai na program qo, me vinaka vei iratou na luvequ. E dua me vaka ga iko vakaraitaka tiko ya na kena vakayagataki vinaka tiko na gauna, e. Levu na gauna kevaka e sega ni dua na ka era cakava, sa na rawarawa ga vei ira me ra na toka ga va na nodra talevoni se va na video games. Io, ni dua na qo me ra lako me ra lai vakaukauwa yago, dua na ka vinaka vei ira me ra lai vakaukauwa yago, me da kua ni leqataka na nodra bula ni tiko, io, tiko bulabula. Sa qai vo tale ga vei keda na tina kei na tama me da lai vakaukauwa yago tale ga yani. Da kua ni lai sarasara wale tu ga e matanirara. Io, dua tale ga na ka na nodra sa na vaka au tukuna ga e liu na veitacini, e, na nodra lako mai ra mai. E dua na ka au taleitaka kina na club qo, baleta na matai ni gauna au qai kina au raica ni e duatani na nodra veimaliwai. But ke duatani na standards e lavaki vei ira. E sega ni da rogoca me caka na vosavosa ca. E sega ni da rogoca me ra karaci se me ra, ni dua sa valu tuku na polo me dua tale. So e vavulici vei ira dua na standard of me ra dau veilaveti cake. So e vavinakataka na nodra veimaliwai. Ni dua na ka e leqa era veitalanoataka. E sega ni ra veibutuki sobu se e vukea sara ga vakalevu o rau noqu gone yalewa. Na nodrau ka ni vuli, o rau ni kaya qo, o yau sega tale ni meu dau biligi rau tale me rau caka homework se rau, au sa tukuna ga vei rau na kevaka drau via qito rakavi, nothing below a B. Kevaka ga sa below B, kena ibalebale sa na sega mada na extra, sa na wawa mada extracurricular me sa focus. Io, rau sa na qai nodrau, rau sa sega tale, io, they do their chores, rau sa ka sara ga ya na rakavi, ya na nodrau sa mai taleitaka. Taleitaka, io, rau sa mai dua na ka na nodrau dinata na qito, na vakabibi na veitokani. Au kila ya na ka levu e vesuki rau tiko vua na club qo, na nodrau sa ra veitokani, sa ra vaka ra veitacini dina ga. Ia, so au marautaka na katolu ga ni ka, na vuli torocake, vakabibi vei keda na gone yalewa. I Merika, na rakavi e se bera sara ni, e se qai tekivu toka tiko me vakaqaqacotaki tiko beka mai vei keda na gone yalewa, na marama. So na porokaramu ni scholarship mai na veivuli, na vuli torocake, e sa tekivu tiko, sa tekivu, e se bera beka ni taucoko sara, e se bera beka ni full ride scholarship, but sa tekivu tiko. O ratou na timi qo, ena yabaki sa oti rau le rua na gone yalewa. Ni gone yalewa iTaukei, rau graduate from high school. Rau sign tale ga vua na rua na colleges me rau sa gole kina, e? Ena scholarship gona ni rakavi. Scholarship ni rakavi. Totoka vakaoti, totoka. So, ia, vaka me icing on the cake, e? Dina sara ga. Ra marautaka tiko na nodra qito, ra sa nanamaki tale tu ga, ra sa navunavu tale ga, ke ni sa qima qo, cava e tarava, e? Dina. So, kevaka era sega beka ni ra kaukaua sara na nodra maka mai koronivuli, qo e dua na gaunisala tale ga na rawa ni kauti ira me ra lai vuli torocake. Io, e dau vananumi vei ira me tiko vinaka tale ga nomuni ka ni vuli, e, ni kua ni me caka tiko na homework. So, keimami na itubutubu, keimami duavata ni keimami vukei ira tiko me ra vakaukauwa i koronivuli, oti ya sa qai ra mai vakaukauwa tale ga ena loma ni rara ni qito rakavi, e. Baleta qo e sega ni ka wale ga qo, ni gauna ga qo, qo e rawa ni dua na gaunisala ni rawa ni gole yani kina mo ni lai vuli torocake me saumi toka na nomuni veivuke toka vinaka i ta ena vuku ni curucuru. Dina taucoko. Io. Vakabibi datou kila vinaka tu, e sega ni sau rawarawa na vuli torocake e Merika, e? Ke qai dua toka na scholarship vaya, E sa tamani veivuke levu sara ga. E baleta ni levu na gauna tou sa mai rogoca, tou sa mai kila tu i na vanua levu qo Amerika, ni levu era qai graduate ga ni vaqo, ra qai tauri koroi yani ena nodra sa rawata na nodra vuli torocake, sa graduate vata kei na debts, e? Kei na dinau era sa na binia tu yani. Oti ya sa lai tekivu na cakacaka, sa tekivu sara na cakacaka ni sosomi na dinau, e? Koya e veivuke kina vakalevu. Au marautaka vakalevu ma ni mai wasea na e dua na tikina bibi qori, e? Na vuli, rawa ni na veivuke na vuli torocake ke sa vinaka na nodra qito, e? Na scholarship, io. Dua tale na ka, bera ni mai cava na nodaru veitalanoa? Sega, au vakavinavinakataka ga vakalevu na gauna oqo ni rawa ni mai wasei kina, dina ga ni via vuka toka sara na yaloqu, sa kua mada, sega beka ga ni, sa kua ga. Io, marautaka ni qo e dua na ka vinaka, e dua na ka e yaga me wasei. Dina. Dau tiko ni tou vakanananu me baleta tiko na nodra sureti tiko mai na gone na vuku ni program qo. Kevaka e dua tale beka na ka e sa na vakavotukana vua na vakanananu ya, au na qai veitaratara tale yani, e, me baleta tiko na, not till the Fiji Day celebration in October. But dua na ka me ra vukei kina na gone, dua na ka. But era vakabibi era noda tabagone. Au via vinakata ga meu wasea ga ni dua na ka bibi na nodra raici ira na noda tabagone. Au, noqu vakanananu ni vuqa na noda soqo, vuqa na noda program e caka tiko na iTaukei. E sega ni ra nanumi tiko kina o ira. Eda vakamarautaki tiko ga na tabaqase. Io. E, na veika e vakayacori mai, e sega ni dau nanumi toka kina o ira. So, noqu, na neitou, na vakanananu tiko neitou saga me dua na program me caka, me ra vakaitavi kina o ira, me ra veiliutaki kina o ira, me rawa ni ra vakayagataka na veitaledi e tu vei ira. Tu vei ira. Na veitaledi, io. Ia kevaka sa mani dua na ka e vakavotukana ya, au na qai vakaraitaka tale yani. Totoka ma, totoka. Tu vakarau na Radio Bula Duavata me veitokoni, veivuke ena cava ga na nomudou sasaga, nomudou ituvatuva, na veika dou sa veitalanoataka tiko qori. Gauna cava ga dou via gole mai kina, dou via mai veitalanoa, koya ya sara ga na usutu ni Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu ma, vakanuinui vinaka tiko yani na veiqaravi, ni na dua na yabaki vinaka vei kemudou, na yabaki oqo 2024. Qai veitalanoa tale tiko, veitaratara mai kevaka e dua tale na ka e via mai wasea na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Vinaka, qai vakacegu toka Una. Vinaka ma. Moce mada.